Бухарис, Муслим далийначу хьадисехь деана-кх, Хьарисан кӀант Усамат бин Зайдас дийцина долу: مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم وحبه وابن حبه رضي الله عنهما. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалагӀоттийна лай волуш волу, цунна дукха везаш волу, цунна дукха везачун кӀант волу, АллахӀ реза хила цу шинна, дийцина-кх цо. أرسلت بنت النبي صلى الله عليه وسلم, Делан Элчан йоӀо, Делан Элчанна тӀе ваийтинера цхьаъ, Ӏалайхиссалату вассалам: إن ابني قد احتضر فاشهدنا, шен кӀант валар чу вевзаш ву, шаьш долчу хьавахахьара хьо аьлла. فأرسل يقرئ السلام ويقول, Делан Элчано юхаваийтира тӀаккха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, салам доуьйтуш, иштта ала а олуш: إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى فلتصبر ولتحتسب. АллахӀан ду ша делларг, ша хьаэцнарг, массо а хӀума АллахӀан гергахь шен-шен цӀе тоьхна, шен-шен хан тоьхна ду, собаре хила алахь цуьнга, цу тӀехь ял лаха алахь аьлла. فأرسلت إليه تقسم عليه ليأتينها. Юханехьа ваийтира и, юханехьа тӀе ваийтира и Делан Элчанна, дуй бууш, сиха хьавахахьара хьо шаьш долчу аьлла. Делан Элча хьавеара тӀаккха, Ӏалайхиссалату вассалам, шеца СаӀд ибн Ӏубадат волуш, МуӀаз ибн Джабал волуш, Убай ибн КаӀб волуш, Зайд ибн Сабит, иштта кхин асхьабаш болуш, АллахӀ реза хила царна массарна. فرفع إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم الصبي. Делан Элчанна тӀе хьалакховдийра, Делан Элчане дӀаделира и бер, Ӏалайхиссалату вассалам. فأقعده في حجره, шен кара охьадижийра цо и. ونفسه تقعقع, шен дегӀ детталуш, дегош долуш. ففاضت عيناه, Делан Элчан бӀаьргара хи делира тӀаккха. فقال, СаӀдас элира-кх: يا رسول الله، ما هذا؟ ХӀай АллахӀан Элча, хӀара хӀун ду аьлла. Делан Элчано элира тӀаккха, Ӏалайхиссалату вассалам: هذه رحمة جعلها الله تعالى في قلوب عباده. ХӀара къинхетам бу-кх АллахӀ Дала биллина шен лайшин дегнаш чу. Кхечу риваятехь деана: في قلوب من شاء من عباده. Шен лайшна шен луъучун дегнаш чу аьлла. وإنما يرحم الله من عباده الرحماء. АллахӀ Дала къинхетам бо-кх къинхетаме болу шен лайшех.